Hah? Jengkang goreng. Ya, gimana sih ceritanya? Wah, punya bola nih. Wow, mantep deh warnanya merah nih. Wah, yang enak kita main apa nih ya? Wah, rupanya di depan ada si Ondel. Del, aduh kemana Del? Wah, kumis subak amat Del. Nih Del, sini Del, kita main bola Del, mantap tuh. Wah, bolanya mantap dari gangsit. Tuh, ada, lu kalah Del. Lalu ada, Del kalah tuh, aduh tas kuning batu. Ketahuan kan gue menang. Yaudah, gue jaga dulu dah. Nih lo jaga nih tendanganku nih, mantap nih bola nih gue tendang nih ya. Nih coba nih gue kiri ke kanan kiri ya. Wah, kaki kena. Nih gue juga bisa. Tuh asik lagi ya. Kalah lo. Aduh, gue ada gede banget masih kalah aja. Nih waduh, tuh jaga nih, mantap nih tendangannya nih. Waduh, gue konek jurus dulu nih. Aduh, bul ya. Warnanya merah nih. Ayo dah. Ayo jaga nih, gue tendang. Ayo, lagi 1, 2, 3. Ayo lo badut, lo banyak kebanyakan gaya jadi. Ya, tenang aja mah. Nih lo tendangin gue rasain. Ya, wah jadi duren. Waduh, hebat. Waduh, ayo ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Lo jaga nih, nih, badut, nih lo tendang nih durennya ya. Aduh, nguncep kaki. Aduh, durennya. Wah, kaki kita yang kalah nih. Badut. Aduh, menang lagi tuh. Aduh, mantap kan. Gue kagak ada kalahnya. Gue bisa nih main bola pakai duren. Dari tadi warnanya merah, bola sekarang jadi duren. Menang. Waduh, cakep ini tuh. Tuh, gue oper. Lu ke kiri, gue ke kanan. Lu ke kiri, gue ke kanan. Lu lagi tuh tanggapin. Ya. Gue kepanjangan itu, Pak. Ya, tuh jaga. Aduh, asik tuh. Nih, mantep nih. Tuh, lihat tuh ke kanan tuh kan. Ya, ke kanan tuh. Aduh. Waduh, lah lu ngapa Del? Ya. Waduh, kepuyengan dia. Aduh, salah. Waduh, jangan gitu aja. Baunya mantep banget, ada harum duren.